Mapya nga dumog. Bahad ni Damag. Mabuting Balita, 1143, DZMR, Missions Radio. Itiag na mga oras tayo kakabsat, alas 5:50 itiag sapa. Naimbagal daw kakabsat, iti Martes may ka-27 iti babilang iti bulan, iti Setyembre, so magmamanulang aldaw, naglipas man iti bulan, iti Septembre. Kumusta kakabsat? Kumusta kayo iti dating nga gundawa, iti naglabas nga aldaw, nga daan tayo iti super typo, nagkiyaman tayo ta, dito area tayo, dito region to kat ha, so magmamanulaeng iti napiktaran. Ayan, makipagladingit kami, kadagin na piripirdi iti mulmula da kakabsat, kaya magyaman tayo lata, adu, DJ han affected, kada tayo iti dito, uri man pa'y signal number 4, kung na di kabangi-bangi ilit tayo. Yeah, iso nga ayating nga kabsat, agyaman tayo lata iti apo, anyaman nga kasasaad tayo, anyaman nga panawon, nga kada tayo iti dito nga aldaw. Kat makipagpasit man dito nga programa tayo tiyagsapan at nun iti namnama iti panagadal tayo iti sasaw iti apo. At iti anak gamkin kabsat iti apo, Lawrence Salazar. Apay nga ta, tinamatino at dadamuda, nakasamsam it panagayat mo kenkwana, nakaragrag sa kurayat at problema na, hinapay kayat mayadayuti kapiniya, nung naglabas manungatawen pa nagserbina, makarik na at panagkapsuti pamatina, at lalo nuad at basulti puso na, umaraw parang servi, aramidin natin kay kayat na. Ang sipot-sipot ka, baka mabackslide ka, di ka busur, palpari iwen na ka. Ang sipot-sipot ka, baka masulisog ka, taramid mo, ketagan manat ka, amangan nuwag babawi ka, numaamon din magturong ang narigat ng kapsat, baka mabatik at isusublina. Apay nga ta, tinamatino at dadamuda, nakasamsam it panagayat mo kenkwana, nakaragrag sa kurayat at problema na, di na pa'y kayat mayadayuti kapiniya, nung naglabas manungatawen pa nagserbina, makarik na at panagkapsuti pamatina, at lalo nuad at basulti puso na, umaraw parang servi, aramidin natin kay kayat na. Ang sipot-sipot ka, baka mabackslide ka, di ka busur, palpali iwen na ka. Ang sipot-sipot ka, baka masulisog ka, karamid mo, ketagan nanat ka, amangang nuwag babawi ka, numaamon di pagturong at narigat ng kapsat, baka mabatik at isusublina. Ang sipot-sipot ka. Alawe, nagyaman tayo iti dayta nga kantag, sipot-sipot ka lang kakabsat, baka backslide ka. Well, nabayag tayo nga nanggaganda itang nga hantang no kita yung mensahe na ada iti kinapud do na. Kaya, so nga balintay nga alert.
Well, iti dating agundaway kahit kuman nga i-share kada kayo iti Jeremias kapitulo 18:1 aging gana iti 6. Kadagay kakabsat kong matagagulak isumat iti na i-share tayo kadakwada iti Sunday daytoy. Okay, Jeremias kapitulo 18:1 aging gana iti 6 kunana. Kinuna iti apo kanya inkay iti balay iti dumadamili ket iti kunto kenka iti mensahe. Napana garod ket nakitak iti tao nga agdamdamili. No awan na saya at iti panakasukog iti pila masahin na. Umoy na masahin naman ket baliwan na iti agaramid iti sa bali. Kinuna iti apo kanyak, jak ayam aramid kadagiti Israelita iti kas inaramid iti agdamdamili iti iti damilyen na. Adda kayo iti imak kas iti kaadda iti pila iti ima iti dumamdamili. Well, dito'y kakabsat nga binasa tayo inwaragawag iti Dios iti nasyon nga Israel nga kasla may nga pila. Kasla tayo may nga pila iti iba iti dumamdamili. Ayan. Malati iti libro iti Roma kapitulo 9 bersikulo 20 aging gana iti 21. Kunana, ngem siya asino ka? Wenno siya asino ka kadi tao asumbat iti Dios. San ako na iti dumadamili nang damili kay kuya na apay nga inaramid na kakastoy. Kinagpaisuanan na kakabsat adda kalintigan iti agdamdamili amang usar iti daga. Wenno iti kayat na pangusaran. Adda kalintigan ang mga ramid iti isumutlaeng nga nagamay nga daga iti do adamili. Iti maysa agpaay iti naisingsingayan nga naisingsingayan nga okasyon ket iti sabali iti gagangay panaka aramat. Umalati tayo pay kakabsat iti Isaiah kapitulo 49 bersikulo 9. Ngem sakbay diyan ti Roma kakabsat iti maminsan pa inwaragawag manen no makita tayo kakabsat indeklara ni Apo Dios nga datay nga tattao ket kaslamot laeng pila iti ima iti dumaldamili. Isaiah 49 verse 9 asi pa iti makasuppiat kunana iti nang damdamili ken kuana tamay sa laeng abanga kadagiti adu abanga. Saludsuden na kadi iti agdamdamili no anya iti aramiden na pagduaduan na kadi iti kabailan iti nang damili ken kuana. Amoy kakabsat nayarig tayo iti kasla pila. Amoy iti pila clay. Ako na tayo dagi udibing tayo dagi pitak nga mabalintay nga damdamilyen nga agaramid tayo iti urean niya. Balay-balay ay ayam kasla kasjay. Nayarig tayo kakabsat iti may nga pila nga adda ti pagayatan na wenno pakinaken na. Agsipud tanuman pay adda iti dagi isingsingayan nga plano iti Dios iti panagbiag tayo saan tayo nga makita kadagiti plano na agsipud ta addaan tayo iti sarili nga kapanunutan, addaan tayo iti sarili nga pagayatan, adda iti sarili tayo nga pakinakem. Ket iti daytoy nga bigat kahit kuman iti makipagsao kada kayo iti naduma-duma nga klase iti pila kas inawagan na tayo iti Dios nga pila. Mamatiak nga tunggal pila nga saritayon iti daytoy nga bigat adda iti pakainaigan na iti biag iti tunggal maysa kada tayo kakabsat. Adda iti tallo nga klase nga pila nga awan iti usar na. So makita tayo kakabsat iti sarili tayo no anya nga pila kagda mga kasasaan tayo iti daytoy nga gundaway. Anya nga klase iti pila iti awan iti usar na. Umuna clay that is dry kunana. Pila nga nabaga. Kas na kamaga kamaga kasla kanya nabaga kas kamaga iti tulang. Dagiti nga pila kakabsat nga dati nga nalukneng da nadamili da ket nalakada nga masukog. Ali nga nalakada nga ma-form. Aya datayo nga namati kakabsat kasla tayo malaeng idi barbaro nga naisalakan. Aya nalukneng nga madabili, nalakang masukog kas inkabil tayo iti bibiyag tayo iti Dios. Di ba di abdamon tayo kakabsat? Lord, anya man ti paramid mo kanyak aramidek. I surrender everything. I-surrender ko amin ken ka. Anya man digiti pagayatam Lord iti tu amin kinyam. I-surrender ko amin. Nga iti naglablabas kakabsat nga aldaw. Aya adda kada tayon iti nang ipalubos nga dagiti na espiritual nga panagbiag tayo nagmaga akas may nga tulang. Siguro gapo iti problema, gapo kadagiti pagdaldalanan. Awanon kakabsat iti makabalin nga sumurot no mga penetrate iti biagda. Aya nangigdan iti naikasaba iti sasao iti apo. Mapanda kadagiti kapilya ngem awan kadagito ikakabsat iti mangipaay iti panagbalbaliw iti panagbiagda insiradan dagiti banbanag nga espirituan iti biagda kakabsat. Adda dagiti amutay nga namhati nga nagbalindan nga kamaga kas kamaga iti tulang. Naglamiis da iti Dios ket awan iti tarigagay dan
it nga awan ti tarigagaydan nga na espirituan nga banbanagan kakabsat. Itahan tayo ti sarili tayo, mag-church tayo, mag-agdaydayaw tayo. Ngem tas lang ay kung dadagay mang mangagtay nga nakadra-dry ti service. Nga di service kakabsat iti dry. Sika iti dry. Aya, may kadua nga Pedro kapitulo 2 bersikulo 20 aging gana iti 22. May salakan dagiti tattao iti kinadakes iti lubong, babaan iti panaka adda ken Hesu Kristo nga apo ken mangisalakan kada tayo. Ngem no makayawan ken agsublida manen iti sigod nga aramid da dakdakesen iti kasasaad ngem iti damo. Nim imbag pay kumadida na sursuro iti dalan iti kinalinteg ngem tinalikodan da kalpasan iti panaka isuro kadakwada iti nasantuan abilin ana ited kadakwada. Ipakita na verse 22, ipakita iti napasama kadakwada apudno iti pagsasaunga kanen manen iti aso iti sarwana ken agsubling aglunglak iti nadigos nga baboy. Amo ka daytoy ket pudno kakabsat. Mano kada tayon iti nakakita kadagiti tattao nga idi ka talaga nga nagpingit da. Nagpingit da nga agserserbi iti apo. Nagpingit da nga mapan iti kapilya. Ay oran yaman rain or shine nagdaman ti bagyo signal number 4 talagang handa mapigilan. Di pa nagburburay di reknada nga agserbi ti apo. Ngem tatan ayan na dan. Kumusta dan? Nagrigat kakabsat nga mapasublida, agsipod ta ng ngagdan, inapadasan dan iti panakaadda ti relasyon iti apo. Kung nanagor di binasa tayo, mas mayat paing handa nga na amuan. Iti kinapudno, kaysa na amuan dasada, pimanaw iti panagserbi. Ngayon tulo, iti may isang tao, nagmagakas may isang tulang, awan iti mabalilan iti Diyos, agsipod ta ti pila tayo, agsipod ta pila tayo, nga daan nawaya, nga pakinakab, kin pagayatan. Saan nga mabalin kakabsat nga damilyon dayto nga banga iti kayat nga pakamoldan kung natay manlangan. Dalahan kakabsat iti may nga wagas tapno iti dayta nga banga ket mausar manen. Isu dayjay masapol nga maburak manen iti maburak ket agrugi manen iti proseso na kakabsat. Mairugi manen iti enti first nga no kasatno da nga inaramid dayti nga banga kakabsat. Ay iti kakabsat saan mo ko mga urayan dayta nga tiyempo nga maburak ka manen sa munto la malagip iti kubita iti Dios. Iti Dios alaen na dagiti banga nga nabaga kas kamaga iti tulang tapno buraken naman tapno maisubli iti dayjay kinausar na. Kakabsat iti klase iti pila nga awanen usar na ket dagiti namaga. Kas kamaga iti tulang. Ket no kayat mo kabsat nga mausar manen palubusam nga rod nga dagita nga buraken iti Dios dagita pagayatam, dagita pakinakam mo, dagita planom, dagita desire mo. Wenno nyaman pay nga mabalin nga tartarigagayam laeng kakabsat. Itdem ipaay mo. Adda pay tinamnama kakabsat. Palubusan ko na garod nga buraken iti Dios data. Ket isubli naman jilangen-langen niyo. Isubli na dayjay penget iti panagserbim apo no kayat mo dayta nga pasamak iti biag mo kakabsat. Ti apo kanahin mo't nga nagupuray. Kanahin nga mabalin nga mangburak kada tayo. Tapno ti kasta isubli na tayo ayon ti dati nga klase iti panagbiag tayo. Ngayon enjoyan tayo iti panagserbi, enjoyan tayo kakabsat iti presensya iti apo. Kung nagarod na nawowers pa iti panagbiag, di ba naka-observe tayo kadigijay nga tattao kakabsat nga namati da ide ket nakapingpingit da kalpasan da jay imanaw dati panagserbi, di ba mas worse yung kanilang buhay. Do tinakita yung tayo nga sa mas mayat pay garod ko mga handa nga na amuan iti kinapudno kaysa na amuan da sada imbati iti ere ti apo. May kadwa kakabsat dagiti inyapay clay that lack of moisture kuno iti pila nga kurang iti kinadameg na. Wenno ti kung kunatayo nga moisture iti English. Iti pila nga kurang iti kinadameg na kakabsat ket pila nga saan nga mausar. Agpayso da ita kakabsat. Agpaysumot nga dagiti nga clay nga awan iti moisture na kakabsat ket nalok ng damet. Ngem saan nga umanay nga kinadameg na tapno ti kasta madamili ken mamulida wenno mamolda. Kasla nga may semento Nalo nang agpayso di semento no adati ko no kurang iti moisture na wenno kurang ikunata iti danom na kakabsat haan mo nga maikabilata. No umampay maikabil mo nga agtinag daga puta kurang iti adati kurang ijay. Ket dayto iti kasasaad ti adu nga namati ita kabsat. Addaan dalaeng ti relasyon iti Dios ket ammo lang nga napakawan ken naisalakan da. Ti ammo dalaeng umanay iti adda kadakwadan nga pannakaammo nga naisalakan da.
Iti umunang Korinto Kapitulo 3 versikulo 12 aging gana iti 15 kuna na adda agaramat iti balitok pirak wenno dagiti napateg a bato iti panagtakder iti rabaw iti pundasyon kayo root wenno garami iti usarammet iti dadduma. Ngem makitan to iti klase iti trabaho iti tunggal tao inton in parangarang iti aldaw ni Kristo. Nababaen iti apoy iti daytang aldaw makitan to iti trabaho iti tunggal tao masukob iti apoy ket maamwan to iti pudno a klase na manggungunan wenno magungunan to iti tao no makalasat iti apoy iti binangon na iti rabaw iti pundasyon ngem no mausar no mauram iti trabaho iti maysa a tao mapukawan to no pay kasta maisalakan to metlaeng ngem kasla nakalasat iti apoy. Ayat nga kakabsat adu kada tayo nga namati iti saan nga mangipalubos nga damilyen iti Dios iti biag na. Mano kada tayo iti mangisaad iti panagbiag na kadagiti temporal nga banbanag. Aya. Kita sapsapulon dalaeng iti pagragsakan da kadagiti banbanag ditoy lubong. Dagiti nga tattao kakabsat mapanda iti iglesia, mapanda iti kapilya, ay ayaten daman iti Dios. Mabati da iti panakaisalakan. Agdaydayaw da iti Apo. Ngem aging gana lang dita. Aging gana dalaeng dita kakabsat. Agkidkid da nga idaton dagiti pagayatan da iti Dios. Saan da nga dakas nga tattao dagiti kakabsat. Aya ngem agbibiyag da iti pagayatan da. Saan da nga ipalubos nga mamuli ida iti Dios. Kasla iti tiyempo nga agbalinda nga napasnet nga committed iti Apo mangrugimot nga sila marakrak iti lubong da. Ayat nga kakabsat adu kada tayo nga namati nga saan nga makapagtrabaho iti Dios. Agsipud ta saan tayo kakabsat nga palubusan iti Dios nga agtrabaho kada tayo. Nakurang iti kinadamag tayo nga kasmay sa nga namati kasmay sa nga Kristiyano. Mabalin damagem kanyat kaya't ko iti mamuli. Anya tiramide. Anya kaditi kasapulan kakabsat iti pilat at nulumukneng iti lumukneng wenno puminpinda lumukneng ken nadameg kakabsat. Ang kading kasapulan na iti danom. Kabsat palubusam ngagtignay ken ka iti Dios iti daytoy nga kanito. Itriknaem iti presensya na. Ipalubos mo nga isuna iti mangpunno. Mangpunpunno ken ka. Idaton mo ta amin. Idaton mo amin ta pagayatam. Amin nga tarigagay mo. Ket dinggem kabsat. Iti timot iti Dios. Amo ko agsarsarita ken ka iti Apo. Makitungtungtung ken ka ngem sapay lako mata ipangag mo kakabsat. Kang runaan ti amin idaton mo. Dayta biag mo ken amin mo iti Dios. Iti daytoy nga kanito. No kayat mo kunak manen nga mapasubli kas dati. Nga langen-langen mo ti Apo. Aya haan ka nga agkadkad nga mangidaton amin ken ka. Bagak ken ka ayatek nga kabsat. Awan iti panakalugi. No idaton mo amin. Anyway, ni Apo Diyos hang interesado. Dagiti half-hearted nga panagserbi. Hang interesado ni Apo Diyos. Dagiti agserbiak ngem. Ay hang kadatag serserben hang interesado ken ka ti Apo. Ti kayat ti Apo ken ma-deserve iti Apo 100% nga panagserbi. 100% iti panangipaay tayo kadagiti bibiyag tayo kakabsat. Madaydayaw iti Apo. May katlo nga makita tayo. Clay with hidden air ko na. Dagiti pila nga daan iti naidulin nga angin. Dagiti banga kakabsat nga intuno madamili da iti final test. Aya nga aramiden iti agdamdamili tapno ma-discover na wenno matakwatan na nga puro wenno saan iti naramat nga pila ket isublina iti apoy. Di ba saan kasi pampamayanda no ngamin DJ clay wenno DJ banga kas paregan kakabsat hamo nga makita no adda iti angin na dayta iti panangarikap mo panangkitam when nagpintas nga kikitaem kakabsat ngem no insarang mo iti apoy adda digiti makitam. Aya saan mo nga makita nga men when hamo nga marikna ko na garod no iti maysa nga pila ket addaan iti angin kakabsat. Iti aramiden iti agdamdamili iyapan na iti apoy dayta nga pila ket iti pudot iti apoy isu iti bangikat kadaytoy nga angin aging gana nga sumabog dayta nga banga kakabsat. Ay iti nga kakabsat awan iti dagdumaan tayo kadaytoy nga klase iti pila. Adu kada tayo iti nasayaat
napintas iti itsura na mo iti postura na nga mapmapan iti church. Ammo tayo dagiti pag umiso nga saong isawang tayo. Ammo tayo iti agdayaw iti apag umiso kakabsat. Kasla tayo lang nakapinpintas nga obra ngem adda kada tayo. Ammo tayo nga adda dagiti duldulin tayo nga basol. Iti kaunggan iti puso tayo. Awan pulos iti makaammo ngem adda kadagiti bibiyag tayo nakadulin nga basol kakabsat. Mabalinday ta nga kinarugit, kinaderep, ado nga klase. Amo tayo masiguro dagiti basol nga mabalin nga agtaltalin. Duno ammo ta sariling kabsat. No nya dayta basol ka adata pusom iti dayta nga kanito. Ket intino irugi iti Dios nga ilabas na tayo iti apoy rumuar kakabsat dagitoy nga basbasol. Anya ti kunana iti Mateo kapitulo 10 bersikulo 28. Di kay nga rod agbuteng kadagiti tattao taawan iti dailemeng adinto maiparangarang ket awan met iti palimot adinto mailatak. Limod man dayta kakabsat dumteng iti aldaw. Ay nga rumuar datay hanga mabalin nga rumwar. Dayta iti saritaan ti Biblia kabsat. Ay nga kabsat adda dagiti wagas iti Dios tapno ilabas na tayo iti apoy. Ket no adda dagiti naidulin nga basol kenka saan na ka nga mabalin kakabsat nga aramaten iti Dios. Aging gana nga saan mo nga ipudno ken paglikodan dagita nga basol kakabsat. Ang kadi nga nagsaya at mawayawayaan, nagpintas ti awan ilimlimeng na nawaya ka nga agaramid dagiti kayatno. Kumpara kakabsat ka dagiti ada ilimlimed na ilimlimeng na. Aya, saan ka i-observe mo man amin tayo siguro nakapaadas ti kastan. Ngayon nga dati ilimlimeng tayo nga basol ka nakapudpudot ti ulo tayo. Aya, nakasensitive tayo. Ano pa di manifestation na nakung unget ka, high blood ka. Adi nga kung taram amin nga dinguan mo nga ure awan iti basbasol da. Aya, dataason nga nagpintas ko kung taram pa puta dati ilimlimeng mo. Guilty. Ako na da kabsat. Ngayon Psalm 32 verse 5 ko na ipudnok keng kadagiti basol ko. Jak ilimod dagiti labsing ko. Ikideng ko nga ipudno keng kadagiti basbasol ko. Kinunak kat pinakawan mo dagiti amin asalungasing ko. Proverbs 28:13 ko na pulos adi kadto agbalay no padasem nga ilimeng dagiti basol mo ipudnom ida ken agbabawi ka ket kaasan na kanto iti Dios. Ay nga kakabsat saan mo nga ipalubos nga agbiag ka iti basol. Awan tinasayaat nga ipaay na ken kadayta. Iti no addaman ken ka iti dati nga gundawi kakabsat. Ay nga kakabsat adda ka din iti nasayaat nga adda ka di itinasayaat nga tidnakin jam daytan kakabsat. Di ba nangilimlim mo iti basol? Amoy kakabsat dayta iti rason no apay nga ni Jesus tinawagan na dagiti Jewish leader nga karasaan. Ken manag ako na naging sisingpet aging kukuna agsipud ta iti pangruar da nga buya pang physical appearance kasla dala nakapinpintas ga obeha ngem iti uneg napunpuno da iti napunpunuan da kakabsat iti naidulin nga basol. Mabalin ka kabsat nga maalilaw tayo iti tao. Baloko tayo iti aglawlaw tayo. Nga agpretend nga okay tayo, naragsak tayo, nadalos tayo kakabsat. Ngem ibaga ken kakatnuman saan tayon to nga maalilaw iti Dios kakabsat. Ayating nga kakabsat, ayating nga dumdumngeg. Kumusta ka iti daytoy nga bigat? Ayating nga adat kadagiti kakabsat nga adat toy live streaming. Mabalin may saka nga nabayagit nga namati. May saka nga leader iti iglesia. Wenno kapilyayo. Mabalin may saka nga pastor. May saka nga adipen iti apo. May saka nga sumursurot iti apo. Kas nanggan tayo iti sao iti Dios iti daytoy nga kanito. Kaya't kung maasdig ka iti Dios iti daytoy nga tiempo. Kaya't nakangasagiden ken aramiden uno aramatan iti adupay nga wagas iti panagserbi kakabsat. Adu iti naka-reserve nga ministry para ken kakabsat. Ngem no adda dagita nga mulit dita pusom. Yes, makapag-work ka ngem hangka nga epektibo dahil dati ibaga ken kakabsat. Gaputa adda kanayon nga reservation dita pusom. Kus mga rigan, agsermona ka hangka nga agbasbasol ngem mesmo nga siya ket agbasbasol anya iti liknam. Anya effective kayo sinasabi mo dahil mismo na ikaw idyam kakabsat ket hanumat nga maaramid. Do amin hantay mat nga maaramid ket di kabsat. Ngem ta pusom ko makakabsat adda nga nalinis akas may isang obeha.
No may saka man nga kadagiti pila kabsat, nga saan nga aramat iti Diyos, saan pa nga naladaw kabsat, dahito iti tempo, nga isukom tabiyag mo, kat palubusan nga damilyin na ka, iti Apo. Kunak na tayo, ado tagar uray nga ministry. Amuyo da kita ayatan tayo nga papastor ka kabsat, haanda nga kabailan aming nga trabaho ti unag ti kapilya, kasapulan da ka, kasapulan mi iti tunggal may saka da kayo kakabsat. Aya, nga mga waragawag iti sasao, iti Apo. Kat iti dahito nga gundawa, iti dahito nga kanito kakabsat. Aya palubusam, nga palinis tayo man iti Apo. Kat isubli tayo, da langan-langan tayo. Tap na di kasta, mausar na tayo ni Apo Diyos ayon po sa kanyang kagustuhan. Hallelujah. Apo kasa adangay at adalmi. Dagiti na dumaduma nga klase iti pila. Apo nga saan nga mausar. Nakita mi dagiti bagbagimi Apo. Kas umasadig kami iti presensya. Usarek usarek man da kararag ni Ari nga David. Idi nga nagbasol ken ka Apo. Sa gidem Apo iti tunggal anak mo. Nga agdingding iti dayto nga kuno na parsuam kadyak o Dios. Iti nadalus a puso. Ket ikanak iti baro ken napudnong espiritu. Di nakpagtalawan iti matang mo. Di mo ipanaw kanyak iti Espiritu Santo. Isublim kanyak iti rag-o iti panakaisalakan mo. Ket ikanak iti natulnog ng espiritu. Iti kasta isurok. When isurok to dagiti bilin mo kadagiti managbasol tapno agsublida ken ka. O Dios, ispalem iti biyag ko. Ket isalakan nak iti kasta naragsakak to amang pakaam mo iti kinalintig mo. Apo luktam dagiti bibig ko. Ket ipaduyak-yak kunto iti panakaiday dayaw mo. Hallelujah. Apo ti kararag ko. Kadagiti aming nga kakabsat nga namati. Ngay naglamis itayat na. Ken pamati da ken ka. Sa dinuman nga lugar tayo, adama mabaling nga adaman Apo, kadagiti kakabsat, ngagdingding gagbuybuya diti live streaming iti dayto gagundaway Apo. Sa dinuman nga lugar tayo, anyaman dagiti aramiden da, dawatek Apo iti panangipahay mo kadakwada, iti tarigagay nga agsublida ken mapabarumanen Apo, itayat da ken ka. Rakrakak dagiti stronghold iti kabusor iti panagibiyag da, kit dem Apo iti rag-o ken bilag kadagito nga kakabsat, mariknada iti presensyam kadi Apo, parabor ken panangsagid mo iti biyag da iti dayto nga ganito, kanito Apo. Kadagiti kakabsat binga saan da pay Apo nga pudpud nung indaton iti biyagda. Tarigagay ken pagayatan Apo Dios. Sikaman Apo dagtrabaho. Sa gidem ken makipagsao ka man kadagitoy nga kakabsat. Itdem kadakwada iti nadalus nga puso idalan mo idatap ti kasta isuko da amin ken ka ket palubusan da ka Apo nga agtignay kadagiti bibiyag da addaman dagiti pagbutput kanda addaman dagiti manglablapod kadakwada Apo sika iti mangipay iti panagbalay kadagitoy nga kakabsat tulungam ida kas agbiag da nga makay-ayo ken ken mangipaay Apo kadagiti bibiyag da iti daytoy nga aldaw madaydayaw ka Apo. Well, iti dayto nga aldaw Apo, palubusan da ka, nga agtignay, kenda milyan iti tunggal may sa kadakamin. Kaya't da ka nga may tantanok, kadagiti bibiyag mi. Apo idaton mi, dagiti bibiyag mi ken ka, kat sika Apo ti pagserbian mi. Madaydayaw ka, bendisyonam kadagiti dingdingig iti radyo, bendisyonam kadagiti dati live streaming iti dayto nga gundaway. Itantanok da ka idaydayaw da ka Apo, iti nagan Jesus. Amen. Thank you Lord. Thank you Jesus. Sigurado ka kadim, di pa na Kristiyano, amyat pang maneknek, nga makita biyag mo. Di nalikod ang kadim, dagiti bisbisyon, arak sigarilyo, uray pa'y sugalan. Sigurado ka kadin. Well, agyaman tayo kakabsat, iti dayta nga kanta, sigurado ka kadin. Iti panagbalin mo nga Kristiyano. Aya. Anya iti mang paniknek, kung di kanta. Anya di ebidensya na talaga kasi kakat Kristiyano. Well, agyaman tayo iti dayta nga
very encouraging song. Well, kahit kung kablawan da kayo aming kakabsat nga da kayo sibsiba iti radyo da, nya mga lugar kayan nyo, na imbagag sapa kat kanayon day kuma nga naka-safe ti adang kasasaad tayo. Kada giti kakabsat nga adda dito live streaming, kahit kuman nga kablawan ni Ray Cabel Tapat. Thank you Lord for another year of my life. Mabaling na birthday siguro, Brother Ray Cabel Tapat. Yeah. Happy birthday. Ma'am Rubelinda Arok Agustin. Amen. Ay madanda makakabsat. Baka mapantay dito alangigan. For alangigan first day jay Ilagan Isabela. At data tayo ti alas 9 dito kakabsat. Nagiging kakabsat nga taga alangigan. Agkikita tayo madanda madita. Kung pa'y amo nga papananday jay kakabsat. Ngayon mapanak. Ay promote tayo ti DZMR. Kastamot nga kabsat iti invited na nga nagkanta di jay. Well, repay kin ni sister nga Edwalene Mariano. Good morning Pastor, nagdakkel iti tulong iti programa iti tunggal panangrugi iti maysa nga aldaw nga napnapnuan ti bendisyon pamabilig kinapnuan namnama. Thank you Pastor, agtultuloy nga ti panangaramat na kanyayo kuna na sa tultuloy nga panangaramat na kenka akanayon. God bless you Pastor Lawrence at sa buong pamilya mo. May isa ka nga inaramat iti apo nga nang muli kanya ken iti pamilya. Madaydayaw Sister Edwalene Mariano ken aming taga churchmate mo. Enjoy dati agdingeg iti dati nga programa. Regards ka dagiti kakabsat tayo dita. Repay ken ni Sister nga Marivic Aliaga. Amen. Ni Apo Dios iti madaydayaw. Thank you Pastor and family, continue to be the channel of God goodness and blessing. God bless us all. Pastor Junimel Hipol. Mapantay di alangigan banda Pastor Jun, nagkikita tayo ya. Have a blessed day everyone. Kini Sister ko nga Josephine Salazar Uton, good morning. Kini Sister nga Ellen Lamog, madamamot nga agbibuya. Amen. Glory to God. Kuna na Jevic Gallo. Kuna na. Amen. Good morning po Pastor. Salamat sa word of God today. Umanay nga magpalagip kanyamit at nga aldaw. God bless po. Amen. Kuna ni Sister ko nga Josephine. Elvira Apangan, amen. Filamera Jesus, amen. Katerina Kinsay, amen. Pastora Teresa Martinez, amen and amen. Thank you, Pastor. Iti mensahe ita, madaydayo iti Apo. God bless you always in your family. Warren Dimanling, na imbagag, saba tayo, amen, Pastor. Warren Dimanling watching and listening here at USU Men's Dormitory. Okay, good morning kada kaya amin dita compound iti Quirino State University Difun Campus. Orepay kini Gemma Basug, amen. Kuna Pelican Las, amen. Thank you Lord. Dolly Pascual, amen. And thank you Pastor. Kini Pastora Julia Paredes, thank you for the beautiful message, Pastor. God bless po. Robel de los Santos, amen. Thank you Lord. Ned Fernandez, good morning Pastor. God bless you always. Ma'am Rubelinda Arok, amen. Thank you Pastor. Iti makapatibker nga mensahe. Ma'am Lourdes, amen. Ophelia Managad Gorospe, amen. Thank you Pastor. Dati lang tinagapit ti cellphone ko kapsat. Isang pagdispensaran nyo na daman nagibin sa inyo ganun kung nabasa iti dati nga aldaw. Well, ulit tayo tigay kakapsat ng taga-langigan Ilagan Isabela. Kikita tayo madanda ba iti alangigan first sa day kakapsat. Well, agyaman tayo kakapsat. Kikita tayo madanda mati oras alas 9 dita. No, nasaya ati ti panahon. Well, agyaman na kakapsat ti panakiadayo ti las o ti 30 nga minutos manen iti dati nga aldaw ti Apo, iti magkabla, iti ikablaaw ko, ti Apo, iti magtarabay, iti Apo, iti mangsalukod tunggal may sakada tayo. Kas arami din tayo digiti. Banag karami din tayo. Lawrence Salazar na imbagal daw iti Martes. God bless, God bless. Kapo sa uti Apo amang mangenga iti may sanga radyo Nangyigan tayo ti programa ti Agsapa Anapnuan Tinamnama. Lunes ingat Biyernes dito'y 11:43 DZMR. No addaman ti kayat yu ngay pakararag, ag-text kayo dito'y 0917 564